Aga mida mina rääkisin siis? Sa räägid nüüd, et üks kilometer on kaks rida. Aga keps näitab, mis ideb ühe realiseks. Keps näitab, et... Kilometer maad on kaks rida. Ei, ta näitab, et kahe kilometri pärast on... No potsed. Issan korbsed nad seal on. Teil on karjed. Kõrvets tahab ka ooldamist. Ja puu sügamist. Jaa. Et saan. Nad ongi muru ooldamiseks siin. Töötavad. Oi, meil... Kiirus kaamera. Läheme siit alla mäge. Jaa.